Lipun channel bu mityeng tabiriba khwai tarabu channel asigi maikeidagi taramna okseri iramdamgi oiba phungawari loinana tonghan tongan furup kanglupki wari masa kayama channel asina miyamda lepa leitana khudol tamjari loinana channel asibu hena mapung phana bagidamakta adom-adomgi thaujal nizari ngasi Kalingga gi laimaida aigi joy phiralna hai homli aigi itik ithawna pumnamak ngasi gi mangda ngasi taibang palna makok nonbagumna ure prithvi gi karam ningthawna aiga mayok yagadaba kanano aigi i khawranglaba thangsangi mangda mangak haigatna lepkadaba yengu ngasi Maurya singi mangda mangak haigatna leplamba Kalingga leibakna aigi khuyada olibase Kalingga gi mathawna leireba lanmi lising humpu sagol lanmi lising ama samu chatret ngasi loina tumkhre ikheng chelaba Kalingga gi laimaida lanmi lising na taduna leiri yengu masing langamdraba lanmi kayana jail gi chekpal manungda asibagum taduna leiri maikai pumnamakna nilli Maharaj Ashokki joy adubu masi awoibamak aigi joy rane yengu Langi imaida tauriba misha kanagi tatlaba khong khut khulai chaina khol khangba ngamdaduna on thoiriba lanmi kaya singam langamdana laimaida law khongna oliba ashokpa sagol samugi mapai misha pamliba langja kwakna atiyada leina pairi karigumbada siphatriba migi mamit ko thoktuna sari langja umaibina migi mathibong munabada mahai chiknari Saing saba sa kay lamhui singna haraw na misa sari saba ngamlaroidaba lising kayagi misa hundoklaga piklaba sadum machet amagidamakta mahay munaduna thawai thanari asuk mihok chawba asuk kalak chawba asuk tonba sagi jat adubu awoibamak sasing asidagi aikhoi mina pharibrane Mapuroiba kaina rabi mathot karak libi Kalingga chanu singi kaina maisa macha kaina rabi mama oibi singi abisap amasung tengtha na oibagi khonjel pumnamak asi yengduna taduna kaya kuinya laikhigani ningthiba phajabana thallaba Kalingga ngasi mongpham oire ina ikhong chele misa tauri hayengdi saru sayangna thallaba mongpham asi khong thaba yararoi namthibana mi changba ngamlaroi Kalingga gi lanmi da natte masing langamdrawa magadagi lanmi su lanpham asida matam kuinagi oina punsigi oina tumkhun tankhre joy oibagi haraubana mathoi karba iraiba ki praja singsu mapa macha kainabagi awabana kapna launagani pumnamak asigi maru kanano Ashok Maharaj Ashok lan asi ngambada aina phanglibadi leibak natte Tawigum masung akiba phanglaba mongphamni Oh miyoiba karigi asuk mihok chawba karigi migi I thakningliba jati amaga yeknariba leibak amaga lan thengnariba taibong mapugi ningthiba khusem malem leikon asida santi gi leirangdi sathandre nungsibagi sursu thokhandre miyoibagi sangsar lilada hatpa tuppa amasung kapna launabagi khonjel tana nilli malem leimagi macha singna mamagi tampakta ningtamna sanaba amasung harauna momon nokcheba phangjadre kuchugi yeknaba lon tinadabagi tathinabana kaukre mama amatagi machani prithvi pumba joy tawduna miyoi babu khongenadana paningliba mi adu kayada maraibak thikraba migi I thakpada halingba leitraba Khawrangba koktraba aigi thangasi amuk hana pairaroi kalak mihauba amasung hingsagi phijang segaiduna ahingsagi lambida changlagani jibabu ot naiduna miyoiba jatigi abisap amuk hana tararoi Bhagavan Tathagat Buddha Devana taklamba lambida chattuna mahagi khuyada changjaragani magi khuya ufulna sengdoklamba maphamsing aduda koina chatlagani ahingsa dharma afaba lamchat pumnamaki maphamda manaba mityengni yengba masina aigi wakhal oiragani leibaki mafam khudingda yumbi amasung nungpa kayada Bhagavan Tathagat Buddha ki pauta igani
amasung manaba dharma sandokani. Ai sa chaba amasung yu thakpa thadokani. Aigi leibaki manungda jiba panba singbu hatpa amasung awaba piduna hingsa tauba thinglagani. Anaba singidamakta layeng sang sagani. Lambigi mapanda mana pungba upal thaduna jiba singi awa pothapam semgani. Atithi singi leifam sang sagani. Mafam khudingda pukri amasung guha taugani. Aigi leibaki mapanda leiba atopa leibak singda amuk hana lan tauraroi. Tawigum masung nungsiba amasung afaba bapna dharma bijoi taubada yaubinaba aina kogjagani. Aigi leibaki famnai basing dharma sandokpuna makhoi mathau oihangani. Dharma sandoknabagidamak aina angam athausing hapkani. Atopa leibaktasu dharma sandoknaba mi thaduna Bhagavan Tathagatki pauktak nungsiba pumnamakka marup sanaba wakhanbu prithibi pumnamakta sinba thungna sandokani. He Bhagavan Tathagat, nangi pauktak amasung nayathang induna miyoiba amasung taibang panbagi seba tawba ngamba pangal pinabiyo. Dharmada changjari, sangdada changjari, Buddhada changjari. Dharma saranang gasami, sangdang saranang gasama, Buddha saranang gasami. Iramdamgi oiba punggawari loinana tonghan mapurup kanglupki wari masa kayama channel asina miyamda lepa leitana khudol tamjari loinana channel asibu hena mapung phana bagidamakta adom adomgi thaujal nijari.